Ibana do Tuhan i. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel, dongan susa. Unang be hita marsina, saleleng hita ro. Taholongi ma ahu, songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan martua. Di bagasan rohangki hasian, ndang adong asing di ho. Tung mansai bagas hutanom holongki, holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho, unang baen hansit rohangku. Haholongi ahu, sayangi ahu, songon ahu mangkaholongi ho. Tung di dia pe, tung andigan pe, boi 1000 taon. Sai hita ma dua. Alani, tapasiada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami situngtung Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus, songkop hami dohot Tondim Tondi Porbadia. Mauliate, puji-pujian dipasahat rohanami, Tuhan na basa. Siala asi dohot holong ni roham, boi hami dohot marlas ni roha. I ma di Tuhan, sangkap hamu do anak dohot boru ni huriaM i, pariari jaya do. Di na laho borhat hami, Tuhan, tu joloan i, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon ni Tuhan marhite na parroh. Alani i, Amang na basa, tu hami, Ho ma na masumasu, Ho ma na mangatur, Ho ma na mangatur hami, Tuhan. Tuhan, na parroh hami, Tuhan, di na sadari on, tu Ho ma pasahat hami, Tuhan. Asa Ho ma mangula sian na mangula, Tuhan. Ho ma na mangula, Tuhan. Asa lehononMu damai las di roha. Tuhan Debata Amanami, tongkin nai lam rap ma hami, Tuhan, borhat ma hami tu bagas na badia i. Dongani ma hami pardalanannami, iring-iring tutu ma hami. Lam pos rohanami, Amang na basa, tiur sasidi dalan do ngolunami. Tuhan, Amang na basa, pardosa na murah do hami, baen di roha. Urasa hami, Tuhan, sian dosanami, asa tarjalo hami, Amang, pasupasuMi. Holan mangasahon goar AnakMu Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Haholongi ahu sian nasa roham, di na hansit nang sonang. Paianan saleleng ni ngolu, ahu di ho, ho di ahu, ahu dohot ho. Lam hibul ma baen denggan ni basa, baen kuria i, hasintongan dohot uhum do pambahenan ni tanganna, na sintong do sude angka patikna. Martua ma baoa, Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon parsaripeon i. Ida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marubagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite angka holong i. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni roham. Amin. Pasahat hami partingkian martoru tu ina ni tongtong. Na marparange di angka dalanna. Sai Ho ma ale Jahowa, haberengannami, jala marparange di angka dalanmu. Amin. Ida ma, sai songon i do tongon dapotan pasupasu baoa na mangkabiari Jahowa. Sai diampeon Jahowa ma tanganna mamasumasu hami di bagasan parsaripeonnami. Amin. Mari kita. sajabu ingkon Jahowa do Tuhannami. Alai hujahahon. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. I do anggo sahat ni turpukta. Di hita angka na hinaholongan ni Tuhanta, tarlumobi di hamu na dua, komitmen itu penting di dalam kehidupan. Dalam menjalani hal apapun dan menjalani apapun, komitmen sangat-sangat diperlukan untuk mencapai satu tujuan. Alana komitmen hapataran ni parsitutuon do. Molo komit sasahalak di hatana, pasti do sahat ibana tu tujuan. Alai molo oleng-oleng do, berarti sipata ditiop, sipata ditangkup, sipata dipaluo, sipata dipalompu, sipata diudaon, ndang laho tulus ulaon mengan. Alani i na parjolo di na mandalani angka siula-siula, di na mandalani angka na naeng sidalanan, sada na ringkot tanom di bagasan rohanta i ma komitmen. Parsitutuon na tangkas, molo naeng huulahon on, aha do na parjolo naeng dohonon? Ingkon marsihomot ahu mangulahon. I ma komitmen. Asa tangkas do, aha do komitmen ni parsaripeon i di tonga-tonga ni rumah tangga ni hakristenon? Jala i ma tiophamu dohot togu mandalani rumah tangga. Alana dohononku do, ndang na mura-mura marrumah tangga on. Dan bahkan orang tua kita yang sudah menjalani lebih kurang 30 tahun, 40 tahun, masih tetap belajar bagaimana berumah tangga. Ndang hea adong na tamat marrumah tangga. Nah, ise halakna? Nah, hami pe angka parhoras rupani, tongtong do ganup ari hami ganup tingki marsiajar laho pature-turehon rumah tangga i, alani aha? Ala memang ganup ari ganup tingki marasing-asing do tantangan na tahadapi di tonga-tonga ni rumah tangga. Ndang hea sarupa i. Di tingki poso, di tingki lam matua, lam matua hian, marragam do tantangan i jala marasing do i, alani i ingkon torus do hita marsiajar laho pature-turehon i. Alani i do, di godang ni hamaolon dohot parungkilon nang tantangan, dibutuhkan komitmen yang kuat. Aha ma komitmen ni parsaripeon ni hakristenon? I ma na nidokna, ingkon hamatean na manirot. Itu prinsip utama pernikahan orang Kristen. Dan Ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas, alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong tangiangkon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tu niru rupana, rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana. Baoa do boru-boru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i didok ibana ma, ndang denggan sasada sabaoa i manganju. Hubaen ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i baoa do boru-boru nasida dibahen. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patopothon dirina tu nabiolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakon nabiolina, ia so alani na mainan na manghoncar. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirang. Songon on do didok Debata tu baoa. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parnihutamuna be songon Kristus na manghaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap baen hamu nasida songon panean di hamuhuan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloion ni Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parnihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu. Sumolukhon parasirohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipameamean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut ritih ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot pangincahion, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahurahur ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus. Asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu na dua hata ni Debata taringot tu ruhut pardongansaripeon i, na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di huali pangoli Trijis Boy Simanjuntak. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na margogo saluhut, dohot di jolo ni dongan na pudi songon na pinangido ni roham do si Ermina Nababan, niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut mamparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humuran parangena jala na so tupa paulahonmu, manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu nuaeng dohot di ho ale inang Ermina Nababan, na niririt ni si Trijis Boy Simanjuntak on gabe dongan saripena. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison na pinangido ni roham do si Trijis Boy Simanjuntak on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marparlangon na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolon, manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Marende hita. Jala huuduti hamu ma annon marjaha buebueon dohot angka hatamoan. Pos do rohanami, naeng gabe anak hamu, masiheta-heta hamu. Hami parhalado, hirim rohanami. Martamba-tamba ma anak ni roha ni hulahulanta, anak martamba ruas ni hulahulanta, dada ni hulahulanta. Antong ndang dibancang be rohanami, tiop hamu ma saluhutna na pinasahat ni amang i, hamu di bagasan rohamu, jala tangiangkon hamu ma. On ma sian hami pe rohamu. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa na marintus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap ma hita mangidohon tangiang ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita. Amen. kasih, Yesus. Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Parbue pir sian hamuna raja ni hulahula nami, asa tongtong ma hulanjuthon hami annon angka acara, tarlumobi ma di acara pamasumasuon on. Tarsongon i ma sian hami pamoruonmuna marga Simanjuntak. Asa ro angka dongan tubu nami, songon i annon dung sae dongan tubu nami, rap ro ma hamu hulahula nami marga Nababan, suang songon i nang hu tulang nami Sihombing, sude ma nang angka hulahula nami na huontang hami di partingkian on. Sidok boti hami raja ni hulahula. Mate do. Terbakar berarti anna. Mate, suhu TV pe mate do. Nah. partingkian on pe hupasahat hami ma tu